of testimonies where we hear what God has done to our fellow sister. We may clap hands for Jesus. Amen. We may be seated. Beside me, I have a sister Snelita, and she's here to glorify the works of the Lord Jesus. She's testifying that in this year of fruitfulness, indeed, God has worked for her. My God. In 2016, she registered for a course that was costing 30-something thousand rand, and it is a child and youth care course. And she started it and could not complete it because of the fees. She was unable to pay it off because she's unemployed. But last year, her son goes to a school that's an NGO school. You don't pay the fees with money, but you need to give back to the community. As a parent, you need to choose an NGO that you take. You go and volunteer your time, and they'll give you points. And it's 100 points that you need to get. And with that 100 points, you pay the fees like that. She's saying that last year she chose an NGO and she worked there. But by the favor of God, they said, please, this year, can you come back as our permanent volunteer? She started in January as a permanent volunteer. It was not long. After a short time, they said, no, we would like to take you as our permanent staff in this NGO. We may clap hands for Jesus. God did not just stop there with a permanent post, but they also told her that when you're a part of us, there are courses that you can take to enhance your career and improve yourself in life. And there was a course that she started studying in 2016. They were told her that course is available and we're going to pay it for you. She had to go to the interviews and everything. She was selected that this year she was starting to do this course of child and youth care. And then she's saying that while this was happening, she was thanking God in the beginning of the year, before even May started. And she received the news that the schools that the NGO sends out people to go and study in, they are full to capacity. And therefore, they will only starting next year. And she said, under the anointing of my Father, I refuse to start next year. She came to church on the Sunday of the Holy Communion, where the man of God was laying hands before us and saying, with one hand, I remove. With the other hand, I am blessing you. Amen. She's saying that while the man of God was moving around, in her heart, she said, Lord God, this year I must start this course, not next year. I refuse to start next year. Indeed, our God is a God who answers prayers. My God. And she's saying that shortly after the service, the NGO received emails from schools that they'll be sending them to say no, they can start this year, May. On the 17th of May, she started. Mind you, my God, bear in mind that there are people who registered, who have been on the waiting list since 2024. And she only started this year. And they took her for the course this year. She's starting this year. She's no longer just a permanent volunteer, but she's also a student in the very course that she wanted to do in 2016. It can only be through God. Amen. Sissy, do you give thanks to God for what He has done in your life? Nibulisa bazalwane, ndibulisa man of God, a woman of God, yes, bugele live. I thank God for this favor. And husband yaqala ndithini bazalwane, because ibisoloke isenhlizweni yami ba, Father, I want uba ndingenza ntoni na ezo ba aligned kumsebenzi. Since we are in Christ, the man of God isifundise kakhulu ba umsebenzi wethu fanele sifayithele ukuba ube ngumsebenzi wokunceda abantu amaxesha amaninzi. So bazalwane ndiyambulela ubawo kakhulu, ndiyayibulela ifavor
because apho ndikhoyo there are students ebezilindile since 2024 but mna kwenzekile ukuba ndifike kulonyaka khange kube lixesha lide ndiqalile because at that cost 37,000 at that cost ndayiregistration ngo-2016 andizange ndikwazi ukuqhubekeka ngenxa yemali I dropped out then kwenzekile towards the end of the year last year 2025 umntwana wami ufunda kwenye ye-NGOs apha e-O3 so phayana umzali uz-engage ngokuba abe yipart yezinto zesikolo. There were workshops attendwayo during a week. So mna last year 2025 andikhange ndibe nayo chance yoku-attenda during a year. So but mandizikhethele i-NGO ekufutshane lapho ndingazuspenda mali ukuya kuyo to give back. Umntwana uba ne-100 points so bendi-low kakhulu. Bazalwane, I started kula NGO volunteer. It was October because bezimbalwa insuku abantwana bavale bagqibe exams. Ndathandwa kakhulu. Ndathandwa like bendingafili as ndiya volunteer ngoku ya bendivolunteer. As the man of God idla ngosifundisa that apho sifike khona bazalwane macace. Amen. So ndiye ndagqiba ke ukuzenza i-points zomntwana wam. Then bathi mandizise i-CV yam so that xa kuvela i-chance if andikenzi into bandibize this year ikhona into engathi bangamfuna umuntu ozoba i-permanent volunteer so that anything ezovela ndibe sendiphaya. Kwenzekile ke waqala unyaka sakhonza akhange kube lixesha lide ndabizwa uba mandiyize ikhona into evelileyo. So I started volunteer as a cleaner, but ubungabikho phayana for the whole day. We spend 3 to 4 hours ugoduke. Kwaphuma i-post ye-child and youth care. Mind you, yile nto kwakudala ndiyihlalela. Ndayibona ipostiwe online zange ndixelelwe. Uyaqoma ndisavolunteer mna then kange ndixelelwe ngale uba ikhona into evelileyo enje. So the other day ndithi ndingena kwicala le-social work kwi-social workers ezisebenza ngabantwana pha ndangena ndikrweca ngomnye usisi athi lo sisi Khanyi sifuna wena ikhona into evelileyo ndabe sendi-aplayile already. So bazalwane, by the favor of God kuye kwenzeka ke kwabizwa abantu because ibingekho i-one that course yayipostiwe. Sabizwa sasibaninzi bazalwane, sasibaninzi noba we were about 25 but sathathwa sibayi-3 qha. So ndaba kwaba baye bathathwa bayi-3 then ndaqalisa khange kube lixesha lide. I think it was for just a month. Kwavela into yokuba bazondisa esikolweni to be a professional kule course. Then ke ngoku kukhona aba mosibona bebelindile from 2024 and then bekukho i-negative news like bana kutheni bethatha abantu kodwa thina bakasise esikolweni zonke ezazinto. So akho mntu weye happy ngokufika kwethu phayana. Bakhonzi bekungekho lula, bekulula kum kuba ndisenkosini because there were fights benibona nje uba akho lula kodwa ke kuye kwenzeka ziyaqaliswa i-process ye-registration yonke into. Mind kukho aba balindileyo then ndiyaphithizela mna okokoko ndiyabizwa ndiphuma ndingena like benibona ifavor bazalwane.
kwenzekile ke ngoku last month bendingekho bendikwenye meeting so xa ndibuya aba bendithathwe nabo bathi kanye kuthiwa isikolo sizawuqala ngoJanuary next year ndithi yu like ndingayamkeli nje at all emoyeni wami ngoku athi enye colleague yam ba sizawuqala ngoJanuary like ndathi no not me like idelay yonke leyo nditsho kubo ke ngoxa ndishare ndithi no masingayamkeli bona bavuyela into babe in qha they don't care or enye zange ndiyamkele bazalwane tu ibingavika beningavika mandi xa kuthiwa sizoqala ngoJanuary so kwabe kusiza i-Sunday of Holy Communion and yayingandistress lanto ba sizawuqala ngoJanuary but zange ndiyamkele ngoku ndize enkonzweni yathi qatha nje uba I need to pray about this even abasisi basi-aplayelayo we need to basibe phambi kwabo nge-prayers because nabo ba-confused bayafuna uba maniqale but abayazi bakutheni ngoku ezikolo zingasithathi then in a Sunday of Holy Communion man of God yafumana ichance yoba isithandazele wazofikela uthe xa ezofika ngakuthi wacacisa uba ngesinye isandla uyasusa ngesinye uyablessa so ngoko nangoko ndayibeka enhlizweni ba Father ndayibeka enhlizweni ba Father kukho lento ndathandaza for intervention kabawo bakhonzi nyanza goduka Monday attenda yaphela imini ndithe xa ndibuya it was past 2 to 3 ndiyaphinda ndiyafowunelwa futhi back phaa kwi-NGO that khanye yiza ne-ID yakho ne-CV yakho like yonke into yakho umbili nendandinawo ndandingaboni nangamehlo like ndikhangele ezi documents andiziboni bazalwane ndaya ngondizishotayo ndibona ixesha because kukhona abantwana esiba-athendayo after there is a thing ebizwa ipark since isebenza ngabantwana kakhulu NGO so abantwana ke ngoku sebekhona abayi-understand uba utheni ngoku umisi wasishiya phandle like nam ndandingasaziva bazalwane I was shaking even the time ndihamba ndandibile kungasakhuzwa e-HR uba ubile kuthiwa hlala phantsi like indlela endandiyiyo ndinervous kwelinye icala uba inoba ndiyatshintsha inoba ndizawunika umsebenzi hayi ndifuna esi sikolo like ke ngoku bazalwane yabe into yam iyapasa i-registration yesikolo yayiqala that Monday like bafona back that institution ibithe kugcwele amen so ke bazalwane ndaregistrarisha yonke into yam that Monday ndagoduka yabe sithi ke ngoku sisi lo i-instructor yethu siyaqala the following day like ngomso qonde ngomso athi ewe but ke ngoku isikolo sizawusenza online during that week ndaboniswa iform basisayina uba bendibhatalela isikolo iyadura la cause bendingazwi afford abazalwane amen Oh my God. My God. This is so much favor from the beginning until the end. And as she's testifying, you can hear that God has been working with her in each and every step. My God. Sisi, what is your word of advice? Firstly, please just repeat that right now you are enrolled in the course that you wanted to study for. Bakonzi, by the favor of God, I'm enrolled. I have studied, it's been 3 weeks now, ndiqalile. It wasn't easy because ndiqabele kudala ufunda, but yay, I thank God by the anointing of God esebenzayo apha enkonzweni because ndiqaphele kule last Sunday ibingathi kuphuma inhlansi apha enhlokweni like inhloko yam ibiqine ngeyona ndlela. Andiyambulela bawo ngokusebenza kwe man of God. I thank God for this favor really bazalwane. Amen. Thank you, Jesus. My God. Lastly, Mama, what is your word of advice to everyone that is here right now? Kule anointing that is working so greatly in this year of fruitfulness. Amen. What is your word of advice to someone else?
Ndikanikhuthaza ndisithi bazalwane, every time usize enkonzweni, vula inhliziyo yakho. Have faith. Like mna, because le kwakudala ndiyifuna. Ngathi i-career yam. But ubawo akhange andilibale. Kwabafikayo ndingathi nabo bafike endaweni right ngexesha right. You need to open your heart, umthembe uThixo kwezo zidingo zakho. Amen. Amen, amen. We can stand up and clap hands for Jesus. Amen. She's encouraging our newcomers and visitors that you have come to the right place at the right time. Open your heart and trust God with everything that you need. Let us clap our hands and give thanks to Jesus. Let us thank Jesus.